Абон нӕ фӕнды иу цымыдисон темӕйыл ӕрдзурын. Бацӕудзыстӕм кондитерон цех Анечкӕмӕ ӕмӕ уын равдисдзыстӕм, куыд ӕмӕ цы ӕгъдауӕй рацӕуынц алыхуызон хӕрзад адджинӕгтӕ. Хӕрзад гуылтӕ, эклертӕ, булочкӕтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр алыхуызон адджинӕгтӕ адӕймаг сӕ хӕрынӕй дӕр нӕ фефсӕды. Иуыл адджындӕр професситӕй сӕ иу – кондитеры дӕсныйад. Абон ӕз мӕхи бафӕлвардзынӕн ацы профессийы. Уӕ хорз! Ӕз уӕм абон ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй кондитеры профессиимӕ лӕмбынӕгӕй дӕр базонгӕ ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕхӕдӕг дӕр исты адджинаг скӕнон. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Что гӕнӕн, конечно. В первую очередь, конечно, самая мидӕмӕ мол, не раздевалочный, махсуд, зохолотрочный, Морда милдер шам сменный жолдықты, сменный жолматты, намага комаиван тао. Мидӕмӕ бахизгӕ цехы ис йӕхи уагӕвӕрд. Цы уӕлдай дзаумӕттӕ нӕм уыд, уыдон иуылдӕр ныууагътам дзаума ивӕн бынаты, скодтам бахилатӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕс. Стыр хъусдард здахынц санитарон нормӕтӕм. Значит, ом толкаман дӕр ис йӕхи позици. Алчидӕр алчидӕр йӕ лӕууы йӕхи куыстыл. Офтӕджынӕй ошы чызгтӕ кӕнынц, уыдон мӕнӕ сӕ кӕрзын, адджинагы кӕрзын. Озон кӕнынц, мӕнӕ хом кӕнынц, мӕнӕ штучкӕтӕ, печеньетӕ, цыдӕриддӕр лыстӕг куысти, уым кӕнынц озон. Они все профессионалы, конечно, они работают мастер колпакты мидӕг, на колпакты ничего однозначно. Значит, ваша позиция, мастер, мана песочный, пирогта, манохта. Ჭრებოსა ბირაორზე, кстати, вишневый та. Ой, вишневый тынг уарзын. Ӕз ма уын ноджы тынг суарзын творожный запеканка. Уый мӕнӕн мӕ иуыл уарзондӕр адджинаг. Адджинӕгтӕ та кӕнынч мӕн осыртӕ чызгылты. Дарддӕр бацыдыстӕм цехмӕ. Стыр хатӕн нӕу, зӕгъӕн ис, ӕмӕ у иу хатӕн, фӕлӕ дихгонд у ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр зонӕтыл. Ацы ран куыст фыцы. Так, ашы стъолтӕ та сты, торт кӕм рӕсугъд кӕнынц, кӕмӕй тымбыл кӕнӕм, уже уышы стъолтӕ сты. Ацы конструкци фыццаг бакӕсгӕйӕ тынг рӕсугъд нӕ вӕййы, фӕлӕ йӕ кремӕй куы байсӕрдынц, уӕд разыны йе цӕг хуыз. Иуыл фӕстагмӕ чиныг фӕхъӕбӕр рӕсугъд кӕнын алыхуызон дыргътӕй ӕмӕ йӕ сахуырын бурхуыз глазурӕй. Кондитертӕ куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ уый рауайдзӕн хӕрзхуыз ӕмӕ тынг хӕрзад. Погнали! Ты меня не тролль тоже. Ты меня не тролль. Йӕ хуыз дын цӕмӕй фесӕфтон, Сочетание цветов дын, допустим, ссардтон дидингутӕ иумӕ ӕмӕ цӕстӕй дыргътӕ фӕрсырдыгӕй ӕрыппӕрстой. Мӕнӕ сӕ фӕрсты уже букеты фӕрсты. Или на ёстове суохты. Ма уже удой компактный иумӕ ма уже я цвет торт я хуз очок стоит. Плюс уж торт, ну ничего уже не неплохо. Иу дзырдӕй, адджинаг бирӕ чи уарза, ахӕм адӕймагӕн ацы ран фӕзын уыдзӕн йӕхи бауромын ӕппӕт хӕрзад кондитерон продукцитӕм кӕсгӕ. Где мой жидкий шоколад? Ты сожрал? Может, ты сожрал? I keep looking for something I can get. Broken hearts lie all around me, and I don't see an easy way to get out of this. A diary sit by the bedside table. The curtain are closed, the cat's on the cradle. Who thought that a boy like me could cancel this? I just died in your arms tonight. It must have been something you said. I just died in your arms tonight. Ooh, oh, I just died in your arms tonight. It must have been some kind of kiss. Kissing when I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive me when I kiss her. If you want some loving, just let me know. Алы рӕстӕджы дӕр адӕмы хсӕн кондитерон продукцийӕн уыд стыр аргъ, фӕлӕ уыдон цас фыдӕбонимӕ цӕттӕ цӕуынц, сӕ рецепттӕ ӕмӕ ӕндӕр сусӕгдзинӕдтӕ кондитертӕ нӕ фӕхъӕр кӕнынц. Зӕгъынц, зӕгъгӕ, адджинаг аразгӕйӕ дзы хъуамӕ бавӕрой дӕ уд ӕмӕ уӕд рауайдзӕн иттӕг хорз. Кондитеры дӕсныйад кӕцы ис схонӕн аивадон, кондитер хъуамӕ уарза йӕ куыст ӕмӕ хорз куса йӕ фантази дӕр. Ацы профессийы диссаджы продукци арӕх абарынц аивадимӕ. Сӕ куысты фылдӕр хай арӕзт цӕуы къухӕй, тортытыл алыхуызон нывтӕ ӕмӕ фыстытӕ иууылдӕр фӕаразынц сӕхи къухӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый та у фыдӕбон лыстӕг ювелирон куыст. Цалдӕр сахат уырдыгӕй лӕууын ӕмӕ торт рӕсугъд кӕнын бынтондӕр ӕнцон нӕу. Зын у зӕгъын, ацы професси кӕд фӕзынд, уый. Чи зоны, ма цы професси ӕрымысыдысты индеецтӕ майы, кӕцытӕ базыдтой шоколады ад, науӕд та Индийы рагондӕр цӕрджытӕ, кӕцытӕ адӕмӕн базонын кодтой сӕкӕр ӕмӕ дзы арӕзтой адджын гуылтӕ. Афтӕ ма зындгонд у, ахуыргӕндтӕ Египеты кӕй ссардтой конфеттӕ, уыдон та арӕзт уыдысты финиктӕй. Уыцы рӕстӕгӕй чысыл фӕстӕдӕр Европӕйы ӕхсӕнады уӕлдӕр минӕвӕртты хсӕн кондитер нымад цыд кадджын специалистыл ӕмӕ йын тынг аргъ кодтой адӕм. Нӕ рӕстӕджы та кондитеры куыст цӕуы размӕ, фӕзынд бирӕ ногдзинӕдтӕ куыд техникӕ, афтӕ рецепттӕ дӕр, афтӕ ма фӕзынд ног алыхуызон технологитӕ дӕр. Кондитерон чиныгтӕ дих кӕнынц сӕкӕрӕй ӕмӕ ӕссадӕй арӕзт чи сты, ахӕмтӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон хицӕн кӕнынц сӕ адмӕ гӕсгӕ дӕр. Повар-кондитертӕ фӕзонынц алыхуызон рецепттӕ ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ саразынц бирӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр адджын хӕринӕгтӕ. Кондитертӕн сӕ фантази дӕр вӕййы уӕрӕхдӕр. Кӕд ӕмӕ кондитеры професси райсын цыфӕнды адӕймаджы бон дӕр у, уӕддӕр йӕ хъуыддаджы мастер суӕвын алкӕй бон нӕ бавӕйы. Хъуамӕ йӕ уарзай зӕрдӕйӕ. Ацы профессийыл хӕст адӕймаг хъуамӕ тырна, цӕмӕй йӕ арӕхстдзинӕдтӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕна. Ӕрмӕстдӕр ын уӕд бантысдзӕн саразын йӕхи къухтӕй шедевр, ӕмӕ йын бацӕудзӕн кулинарон шедеврты рӕнхъытӕм. Ӕрмӕст кулинар зоны, цы бӕрзонд температурон режимыл цӕуы куыст кондитерон цехы, фӕллайынц дзы куыд физикон, афтӕ моралон ӕгъдауӕй дӕр. Кондитерон цехы кусӕн нӕй аллергия ӕмӕ йӕ туджы ӕлхъывдад бӕрзонд кӕмӕн вӕййы, ахӕм адӕмӕн. Фӕлӕ ӕвзыгъд адӕймаг куы уарза ацы професси, уӕд ӕй ницы бауромдзӕн. Ой, а что ты выпендриваешься? Ты же просто кондитер. Готовишь тут какие-то десертики, а строишь себя шеф-повара. Сейчас мы посмотреть, как ты готовить такие-то десертики. Обычно мы разговариваем с тестом обязательно. У нас дочится чего Testo tänistada Серьезно. Ну, допустим, ну я не знаю, шама около шагайдер, маштек шдар ну не скажи. Именно ома распределено, да хассе, мана именно свалункот, полнкана судя. Ну я не знаю, шама около шагайдер. На самом деле, მახადენერ სამბოდესიმა მეტ Ну, მახადენერ ხასე როიდენ ხასე მე ყომა მე ვორზე მე ვორზე Ивны хосайзахке қомада көз Ну, можно, офтадар можно заёфта, что да христозас хала. Норахсис. Офтадар ваим бойда. Иумӕйы мидӕг ацы цех бахардз кӕны цалдӕргай тонн ссад, сӕкӕр, алыхуызон дыргътӕ, сгущенкӕтӕ, арахистӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг продукттӕ. Ӕмӕ ацы диссаджы хӕрзад хӕринӕгтӕ цӕттӕйӕ ӕлхӕны фӕлхасгӕнӕг. Пекарь-кондитертӕ сфыцынц алыхуызон торттытӕ, адджын гуылтӕ, булочкӕтӕ ӕмӕ повар-кондитертӕ та саразынц адджинӕгтӕн сӕ кремтӕ, мусстӕ, джемтӕ, ома сын сӕ мидӕгӕй цӕмӕй вӕййынц адджын, уыдӕттӕ саразынц. За этот маленький торт мы заплатили 100 тысяч. До свидания еще раз. Большое спасибо. When I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive me when I kiss 'em. If you want some loving, just let me know. That's ahoy.